Деха яха долаш дешаш дикагӀа хьамсара да хӀара сага. Дукхача халонех чакхдаьннад вай дийна дола эздий къам. Вайна дицденна дац вайцига лаьтта зуламаш, чурчволкий органа болхлой, маьршача наьха вахар хоададеш. Уж чӀоагӀа чоалхане ханаш, из заман юкъе дӀаяьннай харцо юхатохаш, дукхача даькъе чурчволкий органашка болхлой бахьан долаш. Цар шоай бе беза болх хьабарах дукхане синош Ӏодехкад, заӀапхой байш а битаб. Шоай мохк, къам дезаш хилар деза лаьрхӀа да юха дийшача наха. Тахан оаха программе вувца лаьрхӀ гӀалгӀай мохк безаш вола, укх къаман моаршал лораеш, дегӀа зехам волаш вола Боржнаькъан Яхье Ахьмад. Ахьмад с 96-го года денз болх беш хьавоагӀаш, ший цу йоаккхаш йола подразделени цо йоаккхаш, кегий нах цо йоаккхаш йола, эздел ца волаш, гӀулакх ца волаш, дин ца волаш, наха ший уллув ваьнна новкъост волга хойташ, воша волаш санна воша волаш, да воле да волаш санна да волаш волга хойташ. Ший дӀаваха моттиге, ший тешам, гӀулакх, денал, эздел ший дегӀа дӀа ца доагӀаш, болх бе дӀаваха саг ва Ахьмад. ХӀанз любое время, любое мероприятие, любой общественный деятель моттиг хиле, любой эшаш дола моттиге, ший возможность йолаш дола хӀама дакъа лоацаш хьавоагӀаш, моттиге еш хьавоагӀаш саг ва Ахьмад. Из тӀехьара хӀанз лозаваь, из цӀагӀа волаш, хӀанз цо ше хьахайта, ший денал, ший эздел, ший гӀулакх санна дӀахо дальнейший хӀанз цо йоаккхаш йола, цо хьахайташ дола, из ший гӀулакх, леладаь гӀулакх, хӀанз во благо вай тахан создание республики, эггара хала йола, вай республика эггара хала йолаш йола, Ӏаьдала оагӀорга, масса йола оагӀорга, цхьаккха поддержка йоацаш, из ничего, ший долаш дола хӀама царна дакъа хьа а лоацаш, гӀулакх лоацаш, дӀачакхваьнна, дӀачакхвала дӀаволалуш латта саг ва Ахьмад. Ахьмад сона вовза 22 шу даьннад. 20 шу цхьана болх баьб оаха ОМОНе. Яхь йолаш, денал долаш, эздел долаш зӀамсаг ва. Ӏадал хӀама ца эшаш. Новкъост воша мо ва. ТӀехьашка волаш вац, хало йолча массахана хьалха вар, тхоца уллув вар. Цхьана арадаьннад тхо балха почти одинаково, ну, цхьа ах шу хьалха Ахьмад ваьннав, цул тӀехьа со ваьннав. ХӀанз тхо дӀадолалуча хана автовзводе водитель дар тхо шаккхе, цхьана водителен болх баьб оаха шинне, ер водитель УАЗик вар, со вар УАЗик. Водителен болх баьб оаха. Ну, от водителей, от рядового я дослужился до командира роты, со майор волча пенсе валар, Ахьмад капитан волаш валар. Боржнаькъан Яхье Ахьмад ваьв 1977-ча шера октябрь бетта 15-ча дийнахьа Элдархале тӀа. ВорхӀ воша, ши йиша хиннаб уж. Да Яхья, нана Марем, халача балхашка бохкаш, хьаьнале къахьегаш кхайбаьб шоай дезал. Уж шедар дика кхетташ, даь-наьна уллув болаш, харцача хӀамах лоралуш кхийнаб уж. Иштта йоккха тур йолаш хиннадац са. Отец, мать, отец, здоровье дика йолаш хиннавацар ше. 39-го года ва отец, Казахстане лайнав ше. ТӀаккха ше в прошлом токарь хиннав. ТӀаккха токарь волча хана цхьа бӀарг баьккхав из, станок тӀа болх беш. ТӀаккха отец, мать тхо. Кхы сол йоккха тур йоацаш, иштта хала кхийдаьд отец, мать тхо. ТӀаккха тхоай юга мехка кхыдар мах бий дика ховш да тхо. Иштта хала кхычоа доаккхаш, кхычоа доаккхаш, иштта хала дӀа-хьа удаш, шийна да кӀалдиса болх беш, даза иштта хала къахьийгад. Цу Даьла къахетама. И моллагӀа жий да наха барин ваьнна, сага хӀама лочкъаяьй, иштта кхийбаьбац. Цхьа лохашта, долхашта накъадоалаш, гаргарча наха накъадоалаш, тӀа иштта кхийдаьд тхо дас-нанас. Нахаца эздел леладе, нахаца гӀулакх леладе, наха совцавалийтар, иштта Ӏомадеш хьадаьхка нах да тхо зӀамига долаш. ГӀалгӀай къамо оалаш ма хиллара, хургдола хьазилг бенара Ӏохайт. Ахьмад зӀамига волча хана денз даь-наьна юхь йолаш, вежарашца-йижарашца воккхагӀа зӀамагӀа долаш, хьадеча хӀаман сакхетам дика болаш, тамашийна хоза оамал йолаш хиннав. Хана зӀамига волчахьа деша безам хиларца, дас 1983-ча шера шоаш бахача юрта номер 2 йолча ишколе деша вахийт из. Дала дийнахьа хьакхолла долаш дола хӀама де йиш йолаш вацар со, из юкъе ца яьккхаш. Ер фуд, ер мишта да, укхо фу ду, ер сенна еза. ХӀаман кхетар зем боаккхаш, хӀаман кхетар сакхетам беш вар из Ахьмад. Машен тоаеш со воалле, Обязательно, кхетарий, аз хьадергда ер. Мотор вӀашагӀболлаш, кхетарий, аз вӀашагӀболларгбар ер. ХӀаман сакхетаме вар. Ну, гӀазкхаша оалаш да-кх, любознательный. Сона дагайоагӀаш яр, цхьа хӀама да дагадоагӀаш дар. ВоккхагӀа вар, Ахьмадал воккхагӀа вар, деша эттар школа, в первый класс. Цунца дӀачуваха Ӏохайна хиннав Ахьмад. Ишкол дика дийша чакхъяьккха валар Сборнаькъан Ахьмад 1992-ча шера Наьсарерча училище шофёр, автослесарь говзал Ӏомаве вода. 1995-ча шера училище яьккха валарца эскаре Ӏамал де вода из. Ший мел лелача метте эздий хиннав Ахьмад. Наха дика цӀи йоаккхаш чакхваьннав. Ший мохк безаш хинна хилар бахьан долаш, къаман моаршал лорае ловш, чоалханеча хана бехктокхаме чурчхьалкхе органашка ОМОНе балха отт из. ХӀаьта атта хиннадац цига балха аравала. Хьаькъале, дегӀаца низ хилар бахьан долаш, аьттув боалл цунна цига ОМОНе аравала. Цхьабакъда, цу халача ханашка латта кхераме ха йолга дика кхетадеш, кхерамца юхаваргвоаца къаман воӀ балха вода 1998-ча шера. Со балха аравоалача хана, сий доаде чу ма вола, оалар дас, хьо цига дӀаводе, хьайна болх беце болх, дӀа ца водаш а, стройка тӀа болх бе, е кхыча болх бе. ДӀавахача кагийча наха беш бола болх хьона дӀабахьа хьа низ ца хуле, ца беш Ӏела. Сий доаде чу воагӀачул волча гӀоле я хьона. Дукха хӀама уйла еш, дукха хӀамашта хьехамаш деш хьадаьхка нах да тхоаш. 98-го по 2014. Включительно болх бир-кх аз, пока по инвалидности пенсе вахалца. Водитель, ОМОНе водитель хилар. Милиционер боец ва, плюс кхы водитель ва. Машин ха деза хьа, военная подготовка ха деза хьа, основной мел долаш, боец хов мел ховр деррига хьона тӀера далац. Цудухьа водитель ха дезаш ва тӀаккха. Цу коа водитель хилар, машин хахка хар хӀанз вай. Кхыча мо машин хахка да мичад экстремальные условияш ма йий. МоллагӀа йола выезд хьо аравоалаш хилча, цхьана цӀи яьнна, е сиха венна, е цхьана цхьа хатар хӀама иккхаш мотт, хьа группа чуяхаш ваха везаш ма вий. Цхьа моллагӀа вар водитель цига чакхвала, цхьа нормативаш. Аз цхьа шу даьккхар. Кийчлуш сай физподготовка кхыдар, тесташ яр, бег яр, подтягиванеш яр, тӀаккха рукопашный бой, дукха хӀама дар. Кхы хӀанз кхоана сай нормативаш яьннача хана, кхы аз са бийсан наб ала вӀаштӀехьадаьннадар со, со волча дагайоахкаш. Цу Даьла къахетама да, норматив Хьамзат я. Болх хьараваьнначул тӀехьагӀа коллектив фуд хайра, кагий нах эздий бар кхо. 40 сага, 50 сага юкъерча цаӀ-шиъ мара чакхвалийтар цу хана. ЧӀоагӀа хала дар аравала. Хьа нормативаш аз сдать яь аьнна, цу коа испытательный срока хьона царна везача тайпара хьо ца хилча, тӀаккха чуводар хьо. ХӀана аьлча хӀама хьайийкъаш мотт хьо. Кагийча наха накъавоалаш хьо веце, сен пайда боацар. Болх баьдача атта бацар. Зам по кадрам Чиниев Юсуп яхаш вар тха, подполковник волаш. Цо болх хьаоттача хана, болх бий хьона, хала ба хьона. Мецал ла езаргья хьа, шийла ла езаргья хьа, хала ла езаргья хьа, кхоана хьай чугӀоргвий, чуваха, ца чуваха мегаш ва хьо. Вийтар лу хьона, ер хала да хьона, деррига оалар, деррига дийца-дийца. Уйла йила дика, укхаза удостоверени тапча ваханца, балха ваха моттиг яц хьона ер. ЧӀоагӀа дувцар. ТӀаккха цига балха водаш хилча, цига кӀира, шин кӀира, бетта болх баьчул тӀехьагӀа, хала хӀамаш лайча, цхьавола саг, е сона могаргдац аьле, чуваха моттигаш нийслора. Иштта моттиг яр, балха араволча хана цига. ДӀа Ӏамача, хӀама бой а болх. ТӀаккха атта бий, кхычахьа хала бий. Хьа вӀашагӀкхоттабе беза болх ховш ца хилча. ТӀаккха сутка болх хул хьа. Цхьайолча хана шин сутка хул, цхьайолча хана кхаа дийнахьа хулар. А цхьан юкъа айса зарплата хьаийца дагадоагӀа сона 20-го числа. Следующий 20-го зарплата шоллагӀдар цунна ӀотӀадилла, иштта чуваха дагадоагӀа сона, цун бетта вообще чуваха вӀашта ца долаш. Иштта моттигаш нийслора. Условеш хала яр. Дукха кагийча наха, ер хӀана дац, воша хӀана дац, ала алцар. ХӀана аьлча уж адараш цига бусу сацар. Чоалхане ханаш эттача хана зуламхоша маьршача наьха цӀий мехкдаьд вай мехка. Баха хьогаш къоастабаьб кагий нах. Чурчволке органашкара болхлой боабеш, наьха вахар хоададеш. Уж шедар кхетадеш, кхерамца юха ца воалаш болх баьчарех цаӀ ва Боржнаькъан Яхьйай Ахьмад. Цу хана чу хӀанз мо дукха хиннабац болхлой чурчволке органашка. ТӀалаттар доккха дукъ да, цхьабакъ да, балха декхараш дизза кхоачашдеш хиннаб уж. Борзов Ахмед у нас служил в отряде. Значит, последняя должность, которую он занимал, была инструктор по боевой физической подготовке. Это входило тоже в блок кадровой службы отряда. Значит, познакомились мы с Ахмедом в 2007 году, когда я был назначен на эту должность, на заместителя командира ОМОНа. Ахмед тогда занимал должность водителя автовзвода, мотовзвода нашего отрядовского. Вот. Потом постепенно он, значит, перешёл к нам в отдел, мою группу по кадрам, вот здесь, и занимался, значит, подготовкой вот наших бойцов, вот, профессиональной подготовкой, вот, специальной подготовкой, вот, плюс отбор, значит, кандидатов, вот, проверка их, вот, есть, вот, на нём, в принципе, лежал подбор профессиональных кадров для нашего отряда, вот. От того, насколько он грамотно и профессионально подходил к своей работе, соответственно, к нам в отряд вливались весь новые люди, соответственно, подготовленные вот уже вот и полностью профессионально грамотные, выдержанные. Вот. Значит, сама по себе служба была у нас, в себя включала бы повышенные психологические нагрузки, физические нагрузки, потому что, ну, что таить, было неспокойное время, вот, мы постоянно находились вот на боевых заданиях, боевых выездах, на специальных мероприятиях, поэтому как бы отбор должен был проходить очень и очень тщательно. Вот если людей надо было подбирать, вот если, соответственно, которые бы могли бы сразу бы влиться в этот наш коллектив и, соответственно, выполнять все свои задачи, которые на них были поставлены. Значит, так, ну, понимаете, вот случаи, которые связаны именно у нас с Ахмедом, есть, ну, как у нас был единый коллектив, мы как команда корабля есть, вот полностью есть команда у нас была. В то время, вот это 2007-2013 год, покуда я служил в ОМОНе, у нас ежедневно, я скажу, за редким случаем, когда мы могли никуда не выезжать, никакие задачи не выполнять, вот у нас постоянно были мы на боевых выездах. За всё время службы в отряде все задачи, которые стояли вот на, конкретно Ахмед у нас иногда и возглавлял группу оперативную, вот, если он командовал там соответственно, там подразделениями у него было, все задачи, которые были поставлены на его группу, на него возлагались бы, были чётко и в срок быть выполнены. Вот, за что его неоднократно представляли, вот, есть к наградам, поощрениям, есть, но, а помимо этого, вот, есть Ахмед был классный у нас, был это, есть был классный специалист по вооружению, все виды оружия, он очень хорошо вот разбирался в технике, вот, есть даже ребята, которые непосредственно были у нас механиками, водителями, есть там всё, они всегда ходили, консультировались с ним. 90-х, конца 90-х, вай дика даг ма дой, мехка. Хала ма дарий чӀоагӀа болх бе, ос нагга ди дӀадодаш ха яр, саг ца вувш, сотрудникаш ца боабеш, с 98 по 2014. Цу болх беча юкъа 23 зӀамсаг виш цу. А численность отряда 120 саг мара ца хилча, из чӀоагӀа йоккха цифра ма йий из. А со болх оттача хана по штату 85 ма вар еррига. Болх беш бараш кегий нах. СалаӀа дезаш цхьа Ӏаж бий, отпуске баха безаш цхьаькхаш ба, больничный ба, командировка ба, нарядаш ба. Юхе чӀоагӀа кӀезига вусар. Так, учитывая цу юкъе кхы руководство, управление, материальная часть, техническая часть, дукха иштта бийциг общий еррига численность 85. Реально живой выезда баха кегий нах, бусараш, коа бусараш, 10-15 саг мара вар, из на всю республику. ТӀаккха 125 по штату из увеличить даьча хана, кӀезига атта хургда ма дий аьлча, хиланзар, хӀана аьлча болх Ӏокхийттар-кх. Таханарча дийнахьа 200 человек я штат ОМОНа, тем не менее, хьабе болх боацаш ба саца кагий нах. ХӀана аьлча, нах дӀа хӀама доацаш багӀаш моттиг вай мехка да мичад. Иштта моттиг яр-кх, Джохар, цу хана. Командираш бар разные. ХӀанз со аз болх беча юкъа цхьа бархӀ командир хиннав. Цу юкъера шиъ вийнав. Хьалха водачун мара мишта кхеташ я первый хӀама. ТӀехьа вахачунна, да, цӀагӀа вахачунга саго хӀама мичад. Цу герз теха нах лозабаь хӀама хилча, коара саг вийна хӀама хинначул тӀехьагӀа, нанна хала хилар чӀоагӀа цо. ДӀа ца хийта, валлахӀи, со цига хинна вац, из вайцигара бац, аьле, цхьацца иштта из врач ца де дезаш хилар. ТӀаккха саг вийна хьаьтта ха ма хой, вайцига хӀама лочкъаде атта мичад. Ва да, хьавала веза хьо цу балхара, дукха дийцад нанас, да, гаргарча наха, шоай Ӏаьдала цхьа дог лазаш ма вар из. ТӀаккха хоза ма со дӀавоале, кхы бераш дӀаболе. Мохк лорабер, юрт лораяр. Наха хьалхашка, наха юкъе лела ма веза со. Из хоза дийца, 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 кӀезига кӀаьдий, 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 да, кӀезига ха йоалаш, ха йоалаш, ха йоалаш, дӀадуш ма лой хӀама. ТӀаккха хана бакъдерг да са далтацар, хӀана аьлча. 33 яха саг дукха, дукха ма бий уж. Примерно шера кхо-йиъ случай хьаьта хулар. ХӀаьта цхьа иштта нана лораеш а, даьца дагаволаш а, воккхачарца дагаволаш а иштта. Цхьа цӀена хьачакхвала хьажал-кх со. Сай ваха мел ваха да, наха зе ца де, сагаца цхьана хьо йистхилча, дӀаде гӀулакх деце а, хотя бы хоза дош мукъа ала, оалар отец. Со хӀанз сай баьккхача наькъа, хӀанз дехке ваьнна, хӀанз юха хьежача, ер хац цхьа даьтӀа аьнна, цхьа сол геттара доккха хӀама хулий иштта, доацаш цхьа даьла къахетам иштта хьавенав. 2014-ча шера апрель бетта 20-ча дийнахьа зуламхой карагӀа бӀарг ца дов БорзанаькъанӀ Ахьмада. Из мел шийна хала хиннадале а, шийца хинна балха новкъостий дагабаьхкаб цунна. Цхьабакъда, бӀарг са талха долаш Ахьмад виса вале а, ший новкъостий болча водаш воагӀаш а, царцара гаргало хийра ца йоаккхаш ва из. Нах безаш а, наха везаш а ва. Ну, цу МВД-ра телефон теха, срочно выехать де аьлар, тхо КӀолкан хьонах. А в составе группы. Хьонах гӀолдайна тхо тохаш тӀа, Сунжара следователь бар тхоца цхьана. Ганижев Рашид вар тха замкомандир, по личному составу вар из, подполковник волаш. Из со цхьана лийхар тхо. А подрыв хинначул тӀехьагӀа буквально полуметре со латтар от него. Латтар аьлча, цига цхьа моттиг сона юха волдаш, хьалдехьа воаллаш, хьонах цхьа моттигаш ларжа ешаш дохкар тхо. А цига харцахьа ког тӀалезача моттигаш хила. Тайп-тайпара бес-беса мийхьа майра дӀаваха йиш йолаш моттигаш мичай вай. Цига ларжа ешаш Ӏохайна цу хьонах, цхьа бывший цхьа заброшенный блиндаж яр цига. Тхо цига вийза дахар. Бахьан малагӀа дар цун? Подрываться даьд разведгруппа хьонах. ТӀаккха из моттиг обследовать даь арадийнна нах дар тхо. ТӀаккха тхо цига дӀатӀакхачале, сона хаттар, дальше са ранение, осколочное ранение ригба тӀаккха, осколкаш сона еттелар. Рашид чӀоагӀа вохаваьвар. После этого подрыва из Хинкале вертолёт цӀавигар Галашкара. Цига цхьа ах сахьат даьлча хабар дир цига са савен. Артерия яр цун перебить даь, тӀаккха вариант йолаш вацар из дийна ва со. Со цигара госпитале Ӏовигар Москве. Оздоеви Бузуртанови шиъ кхы а лозаваьвар соца цхьана. Бузуртанов соца хьавоалавар госпитале. Волна, взрывной волной метров 10 дӀабихьа гаьнашта битта Ӏобихкабар уж. Контузия хьаьха хӀама чӀоагӀа хала ма йий из сага, валлахӀи, ханжара метта ма чӀоагӀа цунах. Из случай яр-кх, из последний, 33-й вар Рашид, уже из память погибших, тха ОМОНе коа доска тӀа 41 саг ва хӀанз цига волаш. Со балха аравалале ва, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа цхьаькха цаӀ ма вийнай цига Приев кӀаьнк. Выхода давача, в лесном массиве произошёл подрыв. Цхьана дар тхо Ахьмада. Я в замыкании шёл, они впереди шли. Далла гешт долда, Ганижев Рашид яхаш вар тха замкомандир. Из вар яхь йолаш дийна волаш хӀанз. Цо ког ца ховш ӀотӀалийза взрывчатка. ХастагӀа тхона иштта иккхар. Иккха тхо ӀотӀадайдачул тӀехьагӀа, Даьла возаллар, бийста тӀабена ши бӀарг бар, вон хӀама бӀарга ца гуш. Бокъонца иштта кӀор мо аьр ши бӀарг бар. Хьамар вела дӀахьо хьа аьлча. Я хьогвац оаш, со сийдола гӀоргва, сай когаш ца аьнна. Тхога дӀавахийтанзар со ше. Ший когаш ца хьавера. Рашид бакъдар ког дӀабаьккхабар, Рашид, удаш водур оаха, носилкаш тӀа. Носилкаш тӀа аьлча, тхоай хана курткаш, тамаш, сиха организовать деш, дӀавигар оаха. Ер ше хьавера когаш ца. Денал долаш Рашид вар, до последнего цхьа ма аьнназар цо. Иштта ер вар, я Ахьмад. Новкъостий, воший ший мукъа воацаш ва. Вазваьча хана, ший даг ца воалаш, иззал ший бӀаргаш даьха, из даь волаш, иззал шийна чов яь йолаш, ший даг ца воалаш, цига лазабаь кегий нах даг боалаш, уж бувцаш, царех фу хиннад яхаш, иштта хетташ вар Ахьмад. Шийчул чӀоагӀа уж лазабаь кегий нах даг боахкаш. Иштта цхьа хӀама да, тӀаккха выезда веначул тӀехьагӀа хьоца выезда, смена долаш, нарядаш дукха мехьа йий оаха. Выезда тхо дахачул тӀехьагӀа, шийна тӀехьабаьнна хьабаьхка бола кегий нах, шийна уллув бараш, ер иштта де деза шоана, ер вешта де деза шоана яхаш, хьона нийсадар хьаоалаш, кегий нах лорабе гӀерташ, иштта хӀама леладора-кх цо. Дика болхло белгалву майдилгашца, грамоташца. Ахьмад дика болхло хиннилга тешал да-кх. Из белгалваьккхав паччахьалкхен грамоташца, сийлахьа майдилгашца. Лазаваьчул тӀехьагӀа гойта денал, майрал Ӏаьдала оагӀорахьара теркам боацаш дисадац. «Охрана общественного порядка» яха паччахьалкхен награда а еннай цунна. По стрелковому делу вот есть все соревнования, которые вот в рамках МВД были, выставляли постоянно в команду, вот есть Ахмеда, потому что знали, что стрелок он, конечно, первоклассный был. Это и есть. Дальше наши командные выступления нашей команды, вот по СКФО были у нас соревнования, вот есть именно групп ОМОНа. Также Ахмед их подготавливал. Если сам не принимал участие, то он тщательнейшим образом их готовил. Они выезжали, и в любом случае призовые места вот они занимали. Поэтому в этом плане нет. У нас даже в отряде, я ещё старое здание говорю, вот мы когда заходим, у нас там доска почёта была, висела, вот там все грамоты, награды, которые были предоставлены наши. И там вот можно даже по хронологии отследить, что тот момент, когда Ахмед у нас был, значит, руководителем профессиональной подготовки, вот здесь там у нас идут в основном призовые места, грамота за первое место, ну, иногда второе, что было удивительно, но в основном первые места мы занимали, вот здесь он. Также вот тех людей, которых отбирал Ахмед на дальнейшую службу, есть из этих человек, я даже вот для себя сделал статистику бы, он немного отбирал, потому что он очень тщательно подводил. Даже на него обижались, что его не берут. Но он одно всегда говорил вещь: «Лучше ты сейчас обижаешься на меня, чем потом с тобой что-то случится». То есть поэтому из этих, вот, допустим, вот здесь из 10 человек, человек пять было представлено к госнаградам. Не просто ведомственным, а госнаградам. Если я тут могу их даже перечислить, весь всех пофамильно, если. Это всё благодаря подготовке, той подготовке, которую весь провёл с ними Ахмед. Дикача сага дегӀа чов хилча, дукхачарна новкъа хул. Дика новкъост нанас ваь воша санна ва оал-кх вай даьша. Хало, аьттув цхьана лайна бола Ахьмадаца болх беш хинна балха новкъостий каст-каста болхаш боагӀаш ба. Цар хьоахадир, мел шоаш болх беш хиннача метте ший балха дика кхетташ, шийгара гӀолла кӀалдита наьха гӀулакха орцагӀ ухаш хинналга а, масса долча хӀаман тӀехьа дика сакхетам болаш хинналга а, шийна ховр къонача болхлошта дӀахьалхадоаккхаш, балхага дог эккха доацаш къахьегаш хиннав аьнна. БӀарг са доацар, ког кулг доацар ваха хала дац, цхьаь висар да хала, йоахар. Да. Вай фуннагӀа дувце, кӀезига чов яь саг, сагага са доха дезаш хул. Иштта са сай новкъостий, гаргара нах хьалха бувцаш вар со сай, хӀанз кхы а бувцаш хул. ТӀаккха гӀалгӀашта юкъе кхыча къамаш мо мичай моттиг. Цу гӀулакха вай гӀалгӀашта юкъе дукха атта да ваха, лела. Хьо эшам болаш вале, хьо кӀалвиса вале, кӀалвутаргвац. Гаргало лелаяр хозача гӀулакхаех куц да. Боржанаькъан Ахьмада гаргало йоаллача Овшанаькъан Мурада дийцар, Цун дегӀа дохка эздий гӀулакхаш эшача метте мел накъавоалаш уллув отт. Ахьмад Бадар аьлча, са кхоачара саг ва, са шуча хулаш ва Ахьмад. С детства я цун, цхьана хьалкхийна, цхьана улица тӀа, ида нах да тхо. Ахьмад всегда массахана отличаться дац цо самостоятельностью. МоллагӀа хӀама, машен тойой, стройка волий, фуннагӀа дой, постоянно он даже советом помогал, Ахьмад Бадар аьлча. Дика зӀамсаг, дийнал дола зӀамсаг ва. Даже цхьан дийнахьа балха эттад тхо, цхьан дийнахьа аьлча, цхьан бетта балха эттад тхо, 98-м году. И всё, с этого первого дня денз, из форма Ӏойоаккхаш, он жил работой, бакъда хов из. Кегийча наха хӀама хой из, вовзачарна, вийсачарна хӀама хой из. Форма, гражданка редко бӀаргагур, постоянно по форме хулар из. МоллагӀа выезда первый хулар, цун дог ма да, из дог да. Ахьмад, хӀанз, цун положени нийсъенна чӀоагӀа дукхачарна дӀа ноккхийттад, Бадар аьлча. Дукха хӀама далар аз. КӀезига мо цун зрение, цун восстановить хотя бы есть 30-40%. 30% тогер цунна дукха хӀама де. Сага тӀехьа дика тийша хилар, балха декхараш дизза кхоачашдар да-кх саго шийна тӀехьа дутар. ОМОНовцаца балха баьхкача балха новкъосташа хьоахадар Ахьмад мо эздийча наьха масалаш, къонача болхлошта накъадоалаш хилар. Царна хала да из мо бола дика болхлой балхара дӀаболаш хилар. ХӀанз цунгара дукха, хӀанз болаш бола, цхьацца болаш бола, цунга опыт принять даь бола нах бий, дукха военный опыт а дукха вайцна, военный образ жизни аьлча, дукха цунгара хьайца дола хӀама, цунца тахан дукха наха, царна хьайцачарна накъадоалаш, служба, оаха беш бола хӀама, белха дукха цунгара хьайца дола хӀама, дика хӀамагӀа, шоай атта йолаш, цунгара хьайца хӀамагӀа дӀачакхбола, дӀаболхаш латташ кегий нах ба, цу Ахьмадагара хьайца дола хӀама, выезда хинна дола хӀамагӀа, дӀахо цо баьба, хьабаьба белха. Вешта лоаца аьлча, мичча хӀанз эггара хала йола моттиге, цхьа иштта моттигаш нийсволча моттиге, цхьа грамма веха воацаш, гӀулакха веха воацаш, эздела веха воацаш, динала веха воацаш, хьавена зӀамсаг ва-кх из Ахьмад. Тхо выезда, хӀанз выезда волаш, старший волаш, из нийсвенна моттиге хилча, е как подчинённый нийсвенна моттиге из хилча, тхона дӀадодаш, тхона тоабана накъадоалаш, тхона аьттув хургболаш дола хӀама, тӀехьа тхона, цунагӀа тхоай яле ошибка яле, ошибка хуле, е кхыдола хӀама дале, из тхона пример вола саг хиннав-кх из Ахьмад, болх беш бола кегий нах. Сона вовзаш цхьа гӀазкхий полковник яр из, 15 лет деза яр спецподразделение сотрудник подготовить де. 15 лет государство затраты е цунна, из хьакийчве, хьатоаве. А ер тахан йоккха, тхона йоккха потеря йолаш хӀама да из, мо вола сотрудник тхона юкъера дӀавалар дий, иштта кийчвенна, тоаваь, хьавена зӀамсаг ва Ахьмад. ХӀаьта тахан ше иштта вале а, массанахьа моттиге накъа а хилаш, ший дакъа лоацаш хьавоагӀаш ва Ахьмад, цхьа грамм хувцавенна вац, эша вола моттиге любое время 24 часа новкъост волаш ва-кх из тахан. Къаман ва, вайна ва, массанена ва из. Дика лоалахо уллув хилар беркате хӀама да. Божанаькъан дезал шоаш лоалахо бахача нахаца дика во декъаш, эшаш долча хӀамах дакъа деш, цхьан цӀагӀара нах санна баха. Цар лоалахоша доаккхал ду иштта эздий дика нах шоашта юхе нийсбаларах. Да, тхо да, во бахаш шу денад укхаза. Любой да цӀагӀа, хӀанз Ахьмад лозавеле, любой цӀагӀа эшаш дола хӀама, любой хуле, цхьацца массанахьа кегий кара йолаш хӀумача вола саг. Сифон яле, мебель хьаоллале, тӀаккха ванне Ӏоотте, хьаотте, дукха моменташ хиннай са дий. Ахьмадага гӀо еш, Ахьмадага новкъостал еш. ЧӀоагӀа сона дика лоалахо ва ер. Ер мо лоалахо сайна юхе хилара доаккхал ду аз, бакъдар аьлча. Ер мо Ахьмад дика саг ва ер. Ер берригаш вежарий ба ер, дика кегий нах ба ер. Яхь йолаш, дин долаш кегий нах ба ер. Дукха хӀама дар ер иштта хӀанз, бакъдар аьлча, иштта лозаваь. Ца вагӀийта, хӀанз дӀаводача дийнахьа, лозавеле, обед время яр из, укхаза навеса кӀал, е волча навеса кӀал лаьттар тхо. Юха сайран со тренировкера цӀавоагӀаш, иштта моттиг хиннай аьнна, укхаза Карабулаке аптека юхе, деррига гулбенна нах бар. Со юхасаца, из иштта моттиг хиннаяр Ахьмада кегийча наха аьнна. Се ма воагӀа, хьалваха вар со сипсагӀа тӀа. Лозаваь моттиг хилар укхун. Ваьш даза моаршал долда тхона, вай лоза мел баь кегийча наха. Дала беркате боахаболба вай мохк, дина беркат совдолаш, бокъо йоаллаш, тоалуш, хозлуш мара кхы хувцамаш ца хулаш, ираза дахалда вай. Борзанаькъан Ахьмада Дала моаршал лолда.